шега холамаш, баланаш бохуш болчара, суна, о, бала бу соьгахь, холам бу соьгахь бохуша, тӀаккха болуш болчу нахега, уггар хьалха цаьрга дан хӀун весет ду? АллахӀ Делаца долу шайн гергарло чӀагӀдар. АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь сабовлар. АллахӀ Дела вовзарехь, Делан дин довзарехь, элча вовзарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сабовлар. АллахӀ Дела дукха хьехавар. Дуьненна эрна долуш долу къамелаш Ӏаддитар. Дела реза воцу хила долуш долу къамелаш, гӀийбатца, мотт эладита, буьхтан, и къамелаш, нехан сакхталш йийцар, нехан хӀумаш дийцар, уьш Ӏаддитар. Уьш Ӏаддитина дерриге а АллахӀ Далла Ӏибадат дарций, АллахӀ Дела хьехаварций, Къуръан Ӏамийна, Къуръан дешарций а, цо шен хьал хийца ма-хийцинехь, цуьнан цхьа а холам хир бац, цхьа а гӀайгӀа хир яц, цхьа а сингаттам хир бац. ХӀунда? АллахӀ Дела везар совдер долу дела цунна. И АллахӀ Дела везар, иза АллахӀ Далла Ӏибадат дар гӀел мел ло, дуьне дезарехь са а волу иза. Ткъа дуьне дезар иза а, и стаг гӀайгӀане веш, цуьнан холамаш деш долчу бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Дела вевзаш болчу наха аьлла-кх, цаьрга хаьттинчу хенахь, стаг гӀайгӀане хилар, стаг балане хилар, стагана холамаш хилар зудчунна бен яц. Адаман. Бахьана хӀун ду те аьллачу хенахь, цхьана Делан гергара стаг, цхьана Ӏелам стаг аьлла-кх, шиъ ду цуьнан бахьана аьлла. Хьалхарниг хӀун ду? الرغبة في الدنيا والحرص عليها. Дуьне дезар. Дуьнен чохь долуш долу хӀумаш дукха дезар. Дуьнен чохь долуш долчу дахаре тӀех сутаре валар. Цхьа бахьана и ду, шолгӀаниг التقصير في أعمال البر والطاعة. Дика белхаш барехь а, АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь цо ледарло ер ду аьлла. Цундела ша дуьнен чохь воллуш ирсе ваха лаьаш хьо валахь, дуьнен чохь йоллуш ирсе яха хьо лаьаш ялахь, АллахӀ Делаца долуш долу юкъаметтиг дӀанисвелахь, АллахӀ Дела реза воцурш Ӏаддитийлахь, дуьненна тӀех сутара хилар, оцунах хьайн ойла юхаерзавелахь. Дуьне-м АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, цхьа кӀеззиг болуш болу синкъерам бу иза, дӀабер болуш бу иза. Дукха даккхий даьхнаш долуш, дукха даккхий пачхьалкхаш долуш хила болуш болу нах, царах дисина ду хӀара дуьне. ХӀара дуьсур дуй хууш. АллахӀ Дала хьуна язйина хила долуш рицкъ хьуна хьайна кхочур дуй хууш. Собарех а волуш, паргӀат а волуш, тӀаккха АллахӀ Делаца долуш долу юкъаметтиг иза хьалха яьккхичи, иншааллахӀ, и ирсе хир ву, и самукъане хир ву, и гӀайгӀане хир вац, и балане хир вац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела везарца шен дог дуьзна хила волуш волу стаг гӀайгӀане хуьлийла дац. АллахӀ Дала ша везар лойла вайн. АллахӀ Дала ша везарца дузийла вай дегнаш. АллахӀ Дала хӀара дуьне дезар, хӀокху дуьнен тӀехь тӀех сутара довлар АллахӀ Дала вай дегнаш чуьра дӀадоккхийла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин шовкъе дойла вай. Оцу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀлах дойла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.